Nowend zusamme. Un alles klar soweit. Heut müsse mer mol gucke, ob mer aus dem dunkle, duschtere Gebiet endlich mol rauskomme un ob mer do noch das een oder annere Leuchtfeuer finne un wie's dann weitergeht. Ich bin froh, wenn mer do drauße sin. Hoffentlich packe mer's heut. Viel Spaß. Ihr han das jo beim letschte Mol so e bissje mitkriet. Die Geschicht hier is arisch duschter. Also sprich, mer sieht net, wo mer hingeht. Is dann aach schnell abgschmiert. Un an für sich bräucht ich jetzt aach noch emol e Bonfire. Ich steh zwar an eenem un das annere, wo ich jetzt anlaaf, das is aach net weit weg, ne? Luftlinie, was weiß ich, 100 Meter. Awwer die 100 Meter han's echt in sich, ne? Die han mich 's letscht Mol schun werklich zur Weißglut gebrunge. Das muss ich eenfach sage, wie's is. So, un was ich jetzt natürlich unheimlich gern hätt, wär Laternche. Awwer hammer net. Also mir han zwar so komische Laterne-Toteköpf, awwer so werklich hell mache die jetzt net, ne? Mer kenne mer vielleicht mol lese, weil was die überhaupt do sin. Hatte mer das beim letschte Mol gemacht, ich hatte nur mol ausgerüstet un hat gedacht, na gut, bringt mer jetzt aa so viel net. Hier, Schädellaterne. Nekromanten der Katakomben, sie baumelt an den langen Locken eines Barts. Diese Laterne erleuchtet die Katakomben, das Totenreich von Grabesfürst Nito. Kann auch als Waffe mit Feuerschaden benutzt werden. Also eigentlich steht jo do, das wird schon hell mache, ne? Awwer do han ich ehrlich gesagt nichts davon mitkriet. Kann mer die hier drin ausrüste? Muss mer die vielleicht hier am Leuchtfeuer noch irgendwie, kann mer die hier, oh, guck mol jetzt. Alter, guck mol jetzt in die. Nee, an Leuchtfeuer raste will ich net. Ich hatt gedacht, ich kennt vielleicht Laternche bissje anmache. Ah. Aha. Ja, is jo fascht geil jetzt, ne? Ja, is jetzt halt e bissje dumm, dass ich jetzt halt das Schild net ausgerüstet krieh. Un dass ich, was sin das dann für blaue Dinger, du? Leuchtet die mir so e bissje de Weg, hä? Wenn's jetzt noch rot wäre däte, wenn do Gegner is, dann wär's jo fascht geil, ne? Hinne dut er rumbaldowere, ne? Jetzt kann ich das Ding natürlich net beidhändig ausrüschte un gleichzeitig schlage. Jetzt wart. Du mo. Naja, dann werd's schon dunkel, ne? Zumindest kurzfristig. Ah jo. Ah ja, natürlich. Ja, es is, ne? Wenn ich den Zweihänder hier einhändig ausrüste, ich mein, der Name sagt jo schon, dass das kee gute Idee is, dann macht der natürlich quasi kee Schade. Wenn ich jetzt zweihändig ausrüste, krieg ich uff die Fress. Das is jetzt natürlich alles e bissje, wie soll ich denn sage, enttäuschend. Uff der eener Seit is natürlich geil. Schad. Uff der annerer Seit is natürlich, jo, halt, ne? Jetzt misst ich quasi gucke, wo er is. Dann misst ich ne zweihändig ausrüschte. Mer sieht halt net, wann der sich jetzt gedenkt anzugreife. Das siehsche halt net, ne? Das is halt scheiße. Das is halt schon saubleed, find ich. Jetzt pass uff. So, Menschlichkeit nemme mer jetzt natürlich net. Jetzt kenne mer awwer hier nichtsdestotrotz mol e bissje mehr gucke, ob mer hier, nee, ne, du husch halt ach kee Optione hier. Ja, hinne kommt wieder de Schwertmeister. Knapp war's, ne? Ah jo, mit seinem dappische Bowe do owwe. Is natürlich wieder die Geschicht, wo gehn mer do jetzt lang? Ah, ich wollt grad wegspringe. Herrgott, Dunnerwetter noch emol. Ein Rotz, du. Du siehsch halt net, wann, wie nah is er, ne? Wann kann ich schlage, wann net. Das is halt de letschte Rotz, ey. Da kennt er sich das Ding doch ach an de Hosebund knippele und dann wär's die ganz Zeit hell. Ich mein, jo, ich bin jo schon froh, dass ich überhaupt mitkriegt hab, dass du das Ding anmache kannsch. Aber is trotzdem scheiße. Ach, nochmal möcht ich dich ach verdruschpele, ey. Du hoscht's ach verdient. Ja, ne, das is de große Angriff, der is halt e bissel groß für ne, ne? Ich bin halt ach net ausgerüstet fürs Zweihänderschwert, ne? Das is halt einfach Scheißdreck alles. Es dauert zu lang. Also erstens muss die Ausdauer zu schnell ufgebraucht, zweitens dauere die Schläg zu lang. Das is einfach Rotz. Ich mein, was halt schon mol ganz nett is, ich sieh de Gegner dann irgendwann, ne? Und quasi so, dass er noch net angreift tut. Ha. Shit. Noch einer, komm. Ja, ich hab so gar kee Idee, is der jetzt, wie nah is der? Kann ich jetzt schlage oder kann ich net schlage? Und dann sieh ich net, wann er ausholt, ne? Dann, das heißt, du kannsch ach net irgendwie sage, ei hopp, ich time das jetzt mo mit der Roll oder irgendwas. Do geht nichts. Und warum hab ich en gliehende Fieß? Is Jesus oder was, hä? Uf Wasser laafe kann ich net, also. Gut. Das war mol sehr löblich, wie du das gelöst hasch. Wenn der dappisch Bogeschütz do hinne net wär, ne? Dann wär die ganz Geschichte gleich noch mol e Ticke angenehmer. So, jetzt nimmt er natürlich sei Rotz do net uf. Was war denn das jetzt? Zwei Schläg, fort war er. So, schon der Hals drei gebraucht. Wenn mer do irgendwie die blaue Geschichte do, wenn mer die irgendwie anstecke kennt, ne, dass die quasi dauerhaft an wäre. Aber das geht jo ach net, oder? Wär jetzt die Krönung gewes, rückwärts de Abhang runner. Ich mein, schon jetzt net großartig Seele am Start, dass das jetzt schlimm wär, aber so jetzt hier, ne, dass mer die einfach mit der Laterne quasi so anmache kennt. Irgendwie, ne? Dass dann du wenigstens e bissje Licht hättsch. Ich mein, der erschte do, der geht jo noch. Ne, wieder. Seit wann sind die dann so aggro? Was mer natürlich mache kennt, mer kennt mit de Latern mol e bissel durchlaafe. Ach wenn mer dann vielleicht sterbe, dass mer einfach mol wisse, quasi, wie's weitergeht, so. Dass mer mol so grober Blick hon, ob mer vielleicht ach die ei oder anner Sach so e bissel links oder rechts leie losse kennt. Aber es führt jo kee Weg dran vorbei, den mischt mer halt schon mache als erschtes. Was is jetzt? Is er jetzt runnergefall? Wär ich natürlich dabei. Tät ich mich keineswegs beschwere. Ja, es is so, manchmol sin's halt dann doch schon Kollege, aber meistens net. Zeigt uns das irgendwie de Weg, dass mer do links runner solle? Und falls ja, sollt mer dann... Noch Schlag, komm. Ja. Irgendwie. Ah, ja. Nee. Jetzt pass uff. So mache mer jetzt net. Egal was das is, mir nemme das. Nein! Der werd jetzt wohl net runnerfalle wolle. So. Jetzt do sin mer herkomm, oder? Do sin mer nämlich runnergeloff. So. Und dann war mer hier. Okay, so, und dann ging's jetzt hier irgendwie weiter. Nee, ne, jetzt, das war jetzt quasi nur für den Kollege mit Boge. Oder, wart mol, doch, do kannsch runnergehn, ne? Ich weiß net, irgendwie so richtig einladend sieht's hier net aus, ne? Alter. Okay. Schild, das gucke mer uns gleich mol an, oder? Stopp. Ich glaub, das do war's. Nee, war das do, ne? Erscheinungsschild. Okay. Fürchterliches okkultes Schild, Abwehr gegen göttliche Waffen und Blitze. In einem vom Unglück verfolgten Plan, die wahrhaftigen Götter zu vernichten, riskierten die Anhänger des Okkultismus einst alles, um die Macht des Grabesfürsten Nithos, dem ersten Untoten, zu stehlen. Geil. Bringt mir nix. Immerhin hammer jetzt Schild. Fertig. Mir han noch keins. So. Jetzt muss ich nur wieder gucke, wie das do jetzt war. Ach, guck mol, do unne wär, glaub ich, is das noch Leuchtfeuer, ne? Das heißt, do, ja. So, jetzt kennt mer do rechts, do links kennt mer unner Umständen. Do sieht's aus, als gäng's do net weiter, ne? Aber do is en Aue, ne? Siehn er das? Ich han halt nimmi so viel Pfeile, ne? Hot mich allewei, musst bissel Luft anhalle, weil ich gedacht, Scheiße, das werd eng. Guck mol, war do unne net. Guck mol, sin das Aue? Aha. Ja, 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 ja. Es is mir schon klar. So, die sin jetzt hier irgendwie. Am liebschte würd ich se irgendwie so e bissje nohenanner hochlocke. Eigentlich jetzt so mit em Bowe. Da bin ich wieder zu nah am Abgrund, ne? Nein! Noch einer. Nein! Gut, aber so geht's. Das heißt, mir müsse jetzt quasi hingehe und müsse dann links runner. So mache mer de Bogeschütze weg. Aber es is schon saubleed, ey. Das Level, das macht halt ach wirklich überhaupt kee Spaß. Also ich mein, das Spiel is ja natürlich schon so, dass du dich do viel ufrege muscht und kannst, ne? Und alles drum und dran, das is schon alles ganz klar. Bis der mo ausgeholt hat. Jo, tschüss. So gefällsch du mer am beschte, bin ich ganz ehrlich. Genau so gefällsch du mir nämlich am beschte. Das Problem is, jetzt is dat jo links um die Eck. Diese Hunde, die sin, find ich, schon mit am bleedschte. Also die annere, die kriegt mer alle gar irgendwie uf die Reih, aber die Hunde, die sin schon irgendwie saubleed. Und vor allem is er dann ach am Anfang immer gestaggert, das erschte Mo. Wow, fuck. So. Ach. Jetzt. Eigentlich misst ich do irgendwie langlaafe kenne. Das is echt saubleed, ey. So, jetzt kommt de Bogeschütze dran. Das heißt, mir gehe hier links runner. Wow. Hab ich Glick gehat. Eigentlich hätt er mich mit seinem Fußhieb treffe müsse, bin ich ganz ehrlich. Aber er hat nebendran gedreht, der Trottel. So, jetzt pass uff. Mir ware jetzt hier lang geloff. So. Und jetzt hammer hier do unne so e paar dappische Aue. Nee, jetzt is er wieder runnergefall. Kommt der nochmal hoch? Is der so clever? Jo. Gut, das misst's gewese sin. So, jetzt kriegt der wieder, Hey, manchmal geht er echt so saudumm ab, ey. Nein! Shit! Nein! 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 Wo bin ich denn jetzt gelandet? Fünf Stück von deren Rotzviecher, ey. Ey, das is schon nervig. Keine Ahnung, ey, was hawwe mer denn noch für Waffe? Gut, mir han jetzt natürlich kee Seele, ne, is klar. Aber jetzt rein theoretisch. War das Dracheschwert? Das misst doch fascht schon mehr Schade mache wie das Zweihänder-Ding, oder? Un Blitzspeer kenne mer halt net uflevele, ne? Drachezahn. 290 Schade, ne? Das is aber, glaab ich, e relativ großi Keul, ne? Also es is jetzt net so e kleiner Schwinger. Ah, das is Bastardschwert. Ach so, okay. Ja, okay, das is Gorgan, das Zweihänder. Aber trotzdem e groß Schwert. Und das ich dementsprechend ewe ach quasi groß nemme muss. Ja, es is klar. Was brauchen das? 40 Kraft und ich han 26. Aber dann misst ich das ja eigentlich zumindest mol beidhändig, misst ich das Ding ja schon irgendwie nemme kenne, ne? Ja, aber nee. Ich mein, bis der do mol ausgeholt un zugeschlaa hat, do vergehn ja 3 Johr. Das kannsch knicke. Das gibt nix. Steht dann vielleicht wirklich. Steht dann vielleicht wirklich mit dem Dracheschwert. Das scheint mir e bissje schneller zu reagiere. Aber das hatt ich jo hundertprozentig ausprobiert und han dann festgestellt, dass das annere vielleicht doch mehr Schade macht, ne? Also irgendwie muss das jo gewest sein, weil sonst hätt ich jo schon direkt das Dracheschwert genommen. Ja, ja, ne, das. Jo, tschüss. Das macht halt wirklich net so viel Schade, ne? Und diese Spezialattacke kann ich net so oft nemme, weil dann is es halt ruckzuck kaputt, das Ding. Wobei, die hat jetzt ach net so wirklich mehr abgezoge, tät ich sage, ne? Zumindest net viel mehr. Mir probiere das jetzt gleich nochmol do unne mit dem Vieh. Ja. Uff. Shit, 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 shit. Shit, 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 shit. Das is so scheiße, ey. Nein, stopp. Okay, der is bleed un is irgendwo runnergefall. Nein, doch net. Ah, nee, das war e Pfeil. Vor allem, was hat der dann für e Reichweite mit seinem Scheißpfeil, ey? Ich mein, das Bastardschwert, das hat ne schon so e bissje gestaggert, ne? Das muss ma mal ausprobiere, ob das gleich mit dem do unne genauso is. Ja, aber das is mir schon deutlich lieber, weil do kann ich fünf oder sechs Schläge mache, bis die Ausdauerleiste rum is. Das is schon gleich e ganz anner Gefühl einfach, muss ma sage, ne? Aber Un das bleibt ewe. Mer braucht halt schon sei Zeit, bis mer die Kollege do dot hat. Also, ich mein, wow. Ja, ach, zu frieh gerollt einfach. Ach, ich hab gedacht, es tät reiche, aber es hat noch e Schlag gefehlt. Ah, ich hab nur noch... Un ich hab kee Flakons mehr. Eigentlich kann ich jetzt schon direkt uffgewwe. Die Frage wär halt, wie viel von dene Drecksviecher sin do unne? Vielleicht kenne mer so e bissje an dem vorbeischleiche. Clever gemacht, ne? Ja, ich weiß, manchmal hab ich lichte Momente. So, aber es hat jetzt kee Wert. Ich weiß jetzt net, ob so Geschichte do irgendwie Verschwendung sin. Aber was soll ich sagen? Ich brauch einfach, tät ich sage, mol 10 Flakons. Grad in so nem Rotzgebiet, ey. Das is so schon sehr viel wert, find ich. So. Steig mol uff. Jetzt is natürlich wieder die Frage, wie geht's weiter, ne? Do unne sin quasi mei Seele mit dene 1000 Gegner. Ach, es dauert einfach viel zu lang, ey. Scheiße. Ja, guck mol, wie er tanzt. So, do hinne den. Jawohl. Ich weiß net, ich halt do immer die Luft an, weil ich hoffe, dass mei fünf Schläg all reiche mit der Ausdauer. So, jetzt müsse mer hier mol noch e bissel langsam. Do ware nämlich noch mehr, ne? So, wenn ich hier runnergehe, ne? Do owwe driwwer kann ich net gehe, oder wie is das? Nee, do is nix. Ach, war owwe wieder der Depp mit seine Pfeile, hä? Ah, do kann ich ach runnergehe, okay. Ich mein, am liebschte is es mer halt immer, wenn se einfach irgendwo runnerfalle. Ne, bin ich ach ganz ehrlich. Dann hon ich nämlich wenig Arbeit. Ah ja, do is einer. Wenn ich jetzt wüsst, dass ich mich do rechts irgendwo verstecke kann, dann tät ich ne halt links leie losse, ne? Geht net. Dann gehn mer zumindestens mol irgendwo an, wo mer besser kämpfe kenne. Guck mol, der hat mich jetzt noch gar net, ja, do links is ach einer, ne? Schon grad uff Springe gedrickt, verdammt die Scheiße, ey. Geht schon nur irgendwo runnerfalle, ey. Ja. Ja, nee. Wow. Okay. Oh, fall doch einfach rickwärts runner, vielleicht reicht's, dass du sterbst. Das misst eigentlich gereicht han, ja. So. Zwee Schlabbertränkcher. Alter, was e Riesetatz, hä? Der is hier so groß wie mei ganzer Oberkörper. Hä? Hammer den ewe net kaputt gemacht? Sin das zwee? Sieht halt fascht so aus, ne? Och, was weeß dann ich, wo ich do jetzt anne muss? Ja, gut, do kenne mer was hole. Alter, ey, schon ganz schwitzige Hänn, ey. So, do geht's net weiter. Das heißt, das is schon ganz gut hier. Ah, ja, ja. Also kenne mer uff jeden Fall Strickleiterche runnergehe. Is halt immer die Frage, will mer das, ne? Das sieht immer so aus, als gäng's jetzt quasi in die Höhle des Löwen. Na ja, gut, vielleicht sin mer ach schon in der. Aber ja, jetzt hammer wenigstens wieder e bissje hell do. Dann kennt mer ja ach wieder das Schild ausrüste. So, do hinne geht's. Och, oh jo. Mach doch net so was. Grad wo's do jetzt so eng is. Ich will dir nix sage, ich hab nur Springe gedrickt. Nix gebt's. Ich will net, dass er mich do jetzt irgendwo rinlockt, wo dann irgendwie noch Feinde sin, ne? Ich wollt grad sage, allewei han ich e bissje Glick gehat. Ich han nämlich uff Zurickrolle gedrickt. Un das is so natürlich e saudummi Stell. Für so was. Muss ich natürlich wieder iwwerlehe. Wie das hier jetzt nochmol genau war. Kunnt mer hier langlaafe? Nein. Hä? Jetzt bin ich komplett lost, ey. Nee. Nee. Ach, es is einfach Scheißdreck, wenn du nix siehsch. Ich wollt eigentlich de Heimkehrknoche benutze, dass ich wenigstens die 30.000 Seele oder wie viel's war, net verkloppe. Aber weescht, eigentlich, die Seele sin mir grad schon fascht egal, wenn ich nur einfach mol aus dem Scheißgebiet raus wär. Ach, mer kann direkt do runnergehe. Jo, so war's. Dann sin mer do runnergang, ne? Un dann do die Strickleiter, genau. Weescht, das is halt ach immer so, weescht, net, dass se em dann irgendwie mol sage däte, ah, hier, pass uff, do, Wegpfeiler, also Wegmarkierung, do musch lang, nichts. Kommt jetzt nochmol die Invasion, ich würd den jetzt schon gern kaputt mache. Is jetzt e bissje enttäuschend. Ich hätt die Invasion jetzt schon gern noch emol gehat. Ob's jetzt widder so duschter werd? Jetzt geht's noch. Ah jo. Ach, weescht, du kannsch halt ach überall net so wirklich gut kämpfe. Ja. Is das irgendwie, sieht schon so, is das Eis? Weil es is ja alles so e bissje glänzig, ne? Och, immer so enge Gässcher un so. Wo du net ausweiche kannsch un nix. Das macht doch echt kee Spaß, ey. Ich hon halt nimmi genug Pfeile. Kann ich mir die irgendwie baue? Ja, sieht net so aus, ne? So, jetzt muss ich widder iwwerleje. Mer konnt hier direkt runner. Dann konnt ich mich hier an de Eck halle. Ich will gar net wisse, wie viel ich in dem Gebiet links un rechts leie geloss hon, ey. So, dann ging's do nunner un do ging's als weiter runner. Un do die Strickleiter. Stark. Ach Gott, sin se noch beide in de Suizid geloff. Ja, so Kamikaze-Kämpfer, ne? So. Jetzt gucke mer mol, ob mer die Invasion nochmol gestartet krieche. Do hätt ich schon Luscht druff, uff die Invasion jetzt. Awwer jetzt kommt er halt nimmi, ne? So, do aa gedacht, des hon ich schon emol gepackt, fertig. Ah, stopp. Gut, Funkeltitan net, hä? Ja. Der war ewe awwer aa net do, ne? Genau, do kam eener hoch. Das is halt Scheißdreck, du. Wo willsch jetzt gege den kämpfe, ne? Der misst halt ganz do hochkomme. Awwer ich meen, am beschte wär natürlich Pfeile. Awwer ich hon halt nimmi so viel. Gut. Sehr gut. Un es werd halt ach als schmäler do, ne? Ja, jetzt misst er do eigentlich doch hochkomme. Noch net? Na gut, dann net. So, do awwer jetzt. Ja. Ach, jetzt schießt die ja noch. Wo kommst du dann her? Ich bin doch do ewe vorbeigeloff, do war doch keener meh. Langsam wer ich so e bissje, wie nennt mer das? Ingeschnappt. So. Schää rechts halle, dass der anner net getriggert werd. Oder wenn er getriggert werd, soll er bitte widder irgendwo runnerfalle. Das kann er jo ganz gut. Huch. Ja, fascht wär ich so weit gewes. Stark gemacht. So kann man natürlich Seele farme, ne? Gut, dauert e bissel lang, wenn der gibt ja aa nur 1500, ne? Mischten se halt so, weescht, so wie de Rattefänger von Hameln oder so, do mischte se quasi so reiheweis hinnerherlaafe. Ja, es werd halt wieder net getriggert, ne? Also in Dark Souls 2 war das awwer, meen ich so, wenn ich das so beim Zusehe richtig gesieh han, dass die dann schon immer wieder getriggert werre. Ja, ich bin schon weggesprungen, ne? Awwer zu langsam. Das is halt e saubleedi Stell fer die, ne? Weil du kannsch halt net ausweiche, wenn die dich langlehe un dann hon se dich halt, ne? Do war jo ewe irgendwie die Fall, wo dann doch eener von hinne kam. Du kannsch halt, weescht, do komme se von zwee Seite. Nee, das Spiel tut ich echt ficke, ey, ohne Scheiß. Das kann ich jetzt ach nicht mehr annerscht ausdricke. Das kann ich jetzt ach nimmi scheen redde. Ich meen, das fängt jo mit dem ganze duschtere Rotz do schun mol an. Wow. Glick gehat. Ja, diesmol war er e bissel cleverer, ne? So. Hört sich irgendwie so an, als tät er mer do hinnerhergeloff komme. Oder is das irgendwie so e Art Echo von de Wänd do, das irgendwie so hallt? Ja, es werd nicht mehr ausgelöst, ne? Es werd nicht mehr ausgelöst. Das is jetzt dann schon hartnäckig, das Spiel. Is es dann jetzt wirklich hartnäckig? So, der erschte do, der is ja eigentlich ganz okay zu mache. So. Ach, das is awwer, ach. So, jetzt is die Frage. Kenne mer vielleicht statt dem Ding so Armbruscht ausrüste? Ja, das is halt e Großarmbruscht, ne? Also wahrscheinlich wär so leicht die... Oder? Wart mol. Hammer für die irgendwas am Start? Ja. Ich tät einfach nur gern mei Seele hole. Dann komm ich halt nimmi. Weescht, ich hätt se jetzt gern einfach von dort owwe, hätt ich mich angestellt, hätt se anvisiert, abgeschoss, fertig. Mer brauche es Schild. Nee, net Schild. So, die Laterne brauche mer. Stopp! Fascht wär ich wieder falsch geloff. Das is mir ja vorhin schon mol passiert. So, jetzt gehn mer do um die Kurv. Einwandfrei. Dann geht's do runner. Geradeaus. Jawohl. Einwandfrei. Schön. 1500 hammer wieder. So, dann geht's do lang. Einwandfrei. So. Jetzt awwer, warum is jetzt in der Höhl so duschter un do vorne der net? Kann mer jetzt hier wahrscheinlich ach keiner erkläre, oder? Gehn mer nochmol bis ganz hinner, oder? Einfach, um's nochmol auszuprobiere. Ja, awwer jetzt kommt er halt nimmi. Guck mol, is das Nebel oder is das Wasser? Das is Nebel, oder? Es kennt awwer ach Wasser sin, ne? Naja, gut. Ich saan's eich, ey, ich mach drei Kreize, wenn ich durch das Rotzgebiet do durch bin, ey. Ich würd das gern mol packe, ohne dass er mir was abzieht, ne? Uiuiuiui. Ach, den zwotte halt. Warum, ne? Weil er den erschte net getroff hat, weil er do noch in der Aufstiegsanimation war. So. Jetzt pass uff. Krieg ich den do hinne anvisiert? Nee. Schad. Das is dumm. Mer misst do irgendwie so Köder vorschicke kenne, so wie mer das so als in so Actionfilme sieht, ne? So s Minefeld, dann werd so Steeche vorgeworf und dass dann die Mine explodiert, ne? Do ach, ne? So Steeche vorgeworf, dass der hochspringt und dann kennt de schee mit der Armbruscht, ne? Awwer nix. Jawohl. Renn, renn um dein Leben, Forrest. Lauf, Forrest, lauf. Nee, renn, Forrest. Also irgendwas der Art war's. Ah, schon ewig her, dass ich den Film gesieh han. Der is jo ach so relativ hoch gelobt, ne? Awwer ich weeß gar net. Also, wie gesagt, is schon ewig her, dass ich den gesieh han. Awwer ich hab den ach irgendwie eher so lang in Erinnerung. Un eher so, wie soll ich denn sage? Ah jo, 10 zieht's ab, ne? Un do, devor han ich e schwere Armbruscht, ey. Ja, komm nur do hoch. Ich hatt gedacht jetzt, das wär quasi die Animation für uff mich druff zu sterze, weil er sich so uffgerichtet hat, ne? Jo, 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 jo. Mach dich mol locker. Ey, jetzt will er sich gar net so uff mich druffstürze, ne? So. Der war komisch, ne? Der hat sich gar net uff mich drufffalle geloss oder so. Jetzt packe mer mol s Schild aus. Dass mer mol gucke, wo do der Flitzebohmann war. Ach, das is doch ach widder Beschiss, ey. Guck, sieh net das. Dut sich de Flitzebohmann hinner dem anner Gerät verstecke. Dass de so jo sterbe dusch. Guck, ey. Muss ach annerscht gehe. Ey, wenn du jetzt so das, ne, dann trifft er dich halt da. Jo, genau, komm du mol do hochgeloff. Komm du mol do hochgeloff, mein Lieber. Am liebschte wär's mir ganz ruff. Weil do is doch nochmol e Ticke mehr Platz, muss ich sage. Is natürlich sauschnell, das Ding, ne? So viel Fieß un Arme un fällt jetzt do rechts runner. Schad, ne? Das wär's eigentlich gewes jetzt. Jetzt muss ich nur uffpasse, dass ich net so dappisch bin un do runnerfalle. Das wär halt quasi noch so die Krönung jetzt. Och du, wenn du so langsam bisch, dann kennt ich der jo ach nochmol so wenigstens so paar Pfeilcher. So. Bis grad nur, bis du do owwe bisch, dann hoscht du schun mol e bissel was abgezoge. Ja, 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 ja. Er is schun e bissel gierig unnerwegs, der Kerl do, ne? Gut, wie dem auch sei, jetzt ging's do hinne dem Flitzebogemeister an de Krage. Jetzt wär's vielleicht gar net so schlecht, wenn mer nochmol Schlabbertränkche nemme. Weil dann viel manövriere kenne mer do aa net. Ach, do sin aa noch zwee vun dene Rotzviecher, ey. So. Nee. Warum kann der dann do jetzt durch dene Fels schieße? Un treffe dut der aa net, ey. Ach, is doch alles Scheißdreck. Sieh net, dass wie er jetzt do um die Kurv schießt. Ich kann das doch aa net. Wenn ich wenigstens eener vun dene zwee do bissje vorgelockt krieg, dass ich die nohenanner mache kann. Un se net widder alle gar uff eemol hunn. So, jetzt han ich doch den eene getriggert. Der kennt doch jetzt mol do hochkomme. Ey, ganz ehrlich, am liebschte wär's mir, du deetsch ganz do rufkomme. Geht das? Ah ja, guck mol, der kann aa e bissje schneller laafe. Einwandfrei. Gut. So. Ah jo. Reicht das? Ja. Wissen ihr, das Schlimme is jo aach, also, ja, schlimm, ne? Also das letschte Leuchtfeuer is jo jetzt, also noch wirklich noch net lang her. Awwer ich bräucht äfach schun widder eens. Ach, ich bin doch weggesprungen. So. Guck mol, was is dann das? Guck mol. Boah, schun gedacht, Alter, was is dann das? So, hat de Boge in de Wand. Guck mol, wo mei Herz is, ne? Das sieht schun eigentlich ganz geil aus, oder? So, du so verwurzelt un, ne? Naja, gut. Langsam, falls du widder so... Sin das do vorne widder vun dene Hundeviecher? Nee, das sin Skelette. Wie wahrscheinlich is das, dass die uffsteige? Das wär schun e bissje fies, das wär jo fünf Stick uff eemol. Was sin das do für Viecher? Okay, uffsteige dut die schun mol net. Unschön. Unschön, unschön, unschön. Kennt ich jetzt halt versuche, so e bissje schnell durchzulaafe. Awwer das Problem is halt, wenn du net weescht, wo anne, dann nützt dir halt schnell grad aach nix. Also wahrscheinlich müsse mer iwwer kurz oder lang do unne ins Wasser. Was is denn das? Bleibt das dort? Ja. Das is aa lustig, ne? So Babyskelettche. Ich han halt so die, also mei Hoffnung war jetzt irgendwie, dass ich do mol so e bissel gucke, ob ich do vielleicht irgendwo Bonfire finde, dass mer sage kennt, so guck ich, dass ich schnell in die Richtung laafe. Die sin wahrscheinlich schon ach saunervig, die kleine Viecher, ne? Vor allem, wenn's so viel sin wie jetzt. Ich mein, die halle net viel aus, awwer wenn do so 10 Stick sin, do hoscht ach Spaß. Was is denn das? Chucky, die Mörderpuppe oder was, hä? Ja gut, der anner kommt jetzt do hochgeschlappt, das is natürlich ach so ungünstig Geschicht. Dann soll er doch vielleicht ganz do hochkomme, oder? Macht er das? Das sieht eher net so aus, ne? Bleibt dann schon lieber do unne, ne? Das is mir schon klar. Das tät mir ach besser gefalle. An dem seiner Stell. Wow! Wo kam das her? Ey, schon jetzt natürlich ach nimmi so ganz viel Flakons. Der, ey, wieder runnergefall, der Trottel, ey. Wenn ich halt wüsst, wo ich anne müsst. Wow. Awwer ich weeß es halt einfach net. Dort hinne is eener, dort owwe is ach noch eener. Un do hinne kennt sogar noch, oder is das, kennt ach e Newwelwand sin. Ich hab halt kee Plan, wo ich do hin muss, ey. Also ich kennt jo do links weitergehe, do ware zwee von dene, oder ich kennt do runnergehe. Is halt die Frage, was cleverer is, weil dort unne, do treffe se mich jo wahrscheinlich alle gar, oder net? Un ich weeß halt ach net, wie viel die Trottel do aushalle. Wenn ich wüsst, dass se nix aushalle, hinner dem Fels kennt ich mich vielleicht sogar nochmol verstecke, ne? Ah jo, vergiftet sin mer ach noch. Von der Chucky, der Mörderpuppe oder wie auch immer. So, nemme mer zuerscht mol das. Bringt schon mol nix. Dann hammer noch das. Ja gut, dann mache mer jetzt kee Gefangene, ne? Dann misse mer halt so Menschlichkeitsding nemme. So, un jetzt is die Frage, wie geht's weiter? Versuche mer hier irgendwie. Ah, shit. Ne, genau das hab ich gesagt. Wenn's dann 50 Stick uff eemol sin, dann wär die Sach uff eemol. Wo komm, sin die wieder uffgestiege? Schon die doch alle gar platt gemacht gehat. Ja, is mir schon klar, wo das Bonfire jetzt wieder is, ne? Es is, du quälst dich so durch e Passage durch, ne? Un dann mach doch du bitte so e dummes Leuchtfeuer an, ne? Gut, also, was brauche mer? Die Laterne brauche mer wieder. Es is halt einfach nur nervig, ey. Stopp. Wär ich fascht wieder falsch gelaufen, ne? Das siehsch jo ach kaum, dass es do runner geht. Das kennt genauso gut quasi die Schlucht des Todes sin, quasi. Ne, do, du bisch jo ruckzuck, bisch do. Gut, das sin jetzt beides Wege, ne? Aber ja, diesmol nippele se net ab. Schad eigentlich, ne? Die 1500 nimmt mer immer gern mit. Nee. Nogeloff komme se mer scheinbar net. Jetzt gucke mer, ob de Invasor, also doch, Invasor geht, glaub ich, ne? Wiederkommt. Macht er natürlich net. Jetzt muss ich halt wieder die ganze Shit do runnerlaafe. Is ach irgendwie kee Abkürzung oder so. Do misst jetzt schon de erschte komme. Jo, jo, jo. Zack. Domit hab ich net gerechnet. Das is halt bleed, ne? Dass der eine erscht hochkommt, wenn du vorbei bisch. Das is, glaub ich, do so ungefähr in der Kurv do, oder? Wow. Alter, jetzt hat er extra gewartet, bis ich uffgestiege bin, ne? Nee, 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 nee. Dene du ich mol scheen. Ne, und er das jetzt, das war wieder genau die Aktion, ne? Den eine hab ich kaputt gemacht. Und dann macht er hier irgendwie so Auto-Aim, Fokus, wie du das auch immer nenne willst, ja? Uff den annere, wenn du dann in dem Moment uff Vorwärtslaafe drickst, weil du halt de Berg hoch willst, um e bissje Abstand zu dem zu kriege, dass du dich mol sortiere kannst, mol Schlabbertränkche nemme. Und dann bisch du ruckzuck danewe runnergeloff. In de 180-Grad-Wendung. Der is arsch uffgeregt, ne? Ja, noch e bissje, gut. Oh, oh, oh. Ware das zwei, drei Arme mehr? Ja, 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 ja. Ja, wackel, ne? Er is quasi wie so Hula-Hoop-Männche, ne? Wenn dem jetzt so Hula-Hoop-Reife gebt, das geht schon ganz gut funktioniere. So. Is do vorne natürlich noch einer. Is halt die Frage, wie mer den... Ah jo. Wie mer den jetzt wieder an... Ah, ne, der tut schon so, so kleiner Bo flieht der schon, ne? Der braucht ach einfach viel zu lang, bis der mo noch mo umschalte tut. So, der tut de Pfeil in de Schulter stecke. Oh ne, das jetzt wieder gesieh, wie er do um die Eck geschoss hat. Das is doch nicht normal. Komm grad do hoch, ey. Und wie weit kann der überhaupt schieße? Der sieht mich doch gar nimmi. Kommt der hoch oder bin ich jetzt zu weit weg? Ne, ich glaub, do hinne sieh ich was. Ich glaub, do hinne sieh ich was. Warte mol, bis er owwe is, hä? Jo, schreibt mer ach gern mol in die Kommentare. Also als nächstes wär dann Dark Souls 2 dran, aber dann is natürlich die Frage, was mer dann als nächstes mache. Mer hätte natürlich, also ich hatt jetzt zwischendurch mol Uncharted 1, 2, 3 gespielt. Und mit dem Vierer han ich jo gesagt, wart ich, bis der uffm PC rauskommt. Das war irgendwie, hatt ich gedacht, wär das irgendwann mol im Juni und im Juli angekündigt gewesen. Ja, jetzt han mer bald September und is alles noch net drauße. Müsse mer dann halt mol gucke, wie mer das mache. Aber irgendwann werd das jo dann ach mol rauskomme, denk ich, ne? Ja, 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 ja. Hula hoop. Zack. Wie so Fleischwolf. Ne? Shit. Ja, das war nix, do war ich zu weit weg. Mer will halt ach net so nah gehe, dass mer do net aus Versehen doch noch irgendwie was abkriegt, ne? Is halt e schmaler Grat. So. Guck mol, der Pfeil, der tut doch e Boge fliehe. So, der anner Kolleg misst jetzt komme. Un der war jo flott unnerwegs, das heißt, do renne mer einfach ganz retour. Un do misst der eigentlich jo doch hoch. Ja, do unne kommt er. Do is schon, ewe schon gedacht, ich hätt en net quasi getriggert, awwer jetzt is er do. Jetzt is er do. Wow, grad wollt ich weg. Tschüss. Das war clever gemacht, Kolleg. Ach, warum kannsch du net immer so clever sin, ey? Guck mol, der gibt nur 1300, ja, wahrscheinlich, weil er so dumm is. Gut. Fehlt mer noch de Bogemeeschter. Das is halt saugefährlich, weil der mit jedem Schlag e Schritt vormacht, ne? Un do kann's der halt aa ruckzuck passiere, dass du runnergepurzelt bisch. So, jetzt du mer uns do noch mol schön hinner dem Ding do verstecke. Ich tät eigentlich gern mol do runnergehe, awwer ich hab so e bissje Schiss. Ach, do komme schon die erschte zwee angeflitzt. Komme die ach do hergeloff? Do täte mich dann vielleicht die Feuerdinger net treffe, ne? Mama, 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 ich will dich drücke. Ja. Ne, die steige net noch emol uff, awwer wo kame die dann do unne her? Also mol ernsthaft. Weil ich hatt die jo kaputt gemacht, alle. Un dann ware immer widder neie komm irgendwie, oder net? Also der kennt noch e bissje weiter do vorkomme, dass ich widder so runnerspringe kann un kann em uff de Deckel springe. Das zieht immer so e bissje mehr ab. Awwer ich hab generell so das Gefühl eigentlich, als würde die gar net so richtig viel aushalle, oder? Oder irr ich mich do? Hä, so e bissje mischt er noch, ne? Ah, der bewegt sich schon in die Richtung, oder? Ich hab so e bissje Schiss, dass er mich do vorne uff de Kant erwischt, du, sonst tät ich halt do stehe bleiwe, ne? Nee. Do sin halt die kleine Hutzekrutze-Viecher, ne? Wenn mer dort unne wäre un wollte widder hoch, das, ja gut, das gäng schon. Gut. So, wo komme jetzt die kleine Hutzekrutze-Viecher? Ja, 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 ja. Jetzt steige se alle gar uff. Als gäb's kee Moje meh. Solle se grad alle gar widder do hochkomme. Ich weiß jo net, ob die mir so weit nolaafe. Ich mein, die hon jo kurze Bäächer. Die net so weit. Ich han so e bissje Angscht, wenn ich mich jetzt zu weit do raustrau, dass se mich dann iwwerfalle von alle Seite. Ja, ja, do unne han se mich jetzt widder gewittert. Ja, ja, ja. Ihr zwee Kleine. Eigentlich sin die schon ganz süß un goldig, ne? Mama, Mama. Gut. Komme do noch mehr? Weil das ware jetzt nur zwee un do unne ware mindestens widder fünf oder sechs Stick am Start, ne? Guck mol, die siehe mich awwer dann schon, ne? Jetzt komme se wieder do hochgeloff, oder? Do owwe is awwer keener von dene Viecher, ne? Ja gut, dann geh mer wieder do in de Tunnel, do macht sich das ganz gut, do treffe mich die annere Trottel net. Kann ich warte, bis se do vorne um die Eck komme un dann zack. Ja, komme die jetzt? Wie sieht's denn aus? Hun die jetzt abgebroch unnerwegs? Oder laafe se... Nee, das is zu groß un zu langsam, ne? Do hinne. Guck mol, do unne. Siehn er das do unne? Das is aa noch so eener, ne? Ja, kee Ahnung, ey. Do war doch aa irgendwo welche von dene Viecher. Oder net? Ah, es is halt saubleed, ey, wieder. Wenn ich do jetzt irgendwo Leuchtfeuer am Start hätt, dann tät ich do aa e bissje forscher durchgehe. Awwer so is halt schon riskant. Do muss ich halt schon e bissje mehr uffpasse jetzt, ne? Ich kennt mich jo jetzt theoretisch do runnerfalle losse un dann kennt ich do hinnergehe. Un dann kennt ich jo dene eene do kaputt mache. Awwer was erspähe mei Auge? Ach ja, jetzt kommt er. Jetzt kommt er. Ich weiß net, sin das so von dene komische Hunde oder sin das tote Skelette do hinne? Alter, kennt halt wirklich beides sin, ne? Awwer das sin zwee newerenanner von dene Dreckstype. Also wenn's eener wär, tät ich's mache. Awwer zwee. Die Attacke von owwe, die hat 380 abgezoge un dann musst ich dem noch mol ee Schlag gewwe, der hat 120 abgezoge, das heißt, die hon 500 HP. Das heißt, ich misst die eigentlich fünfmol treffe. So, dovor schieße se eigentlich e bissje schnell, ne? So, un die Alternative wär halt, dass mer do unne durchgeht. Do hoscht awwer dann e Haufe von dene kleine Drecksviecher. Wo ich natürlich ach kee Bock druff han. Ich weiß halt net, was do unne in dene Höhle is, ne? Un dann treffe die mich wahrscheinlich von do owwe jo ach. Also ach net so s Geile vom, also s Gelbe vom Omelett. Komme die kleine Viecher? Ah ja, das is schon das erschte. Wow. Die han schon noch so e bissje Tarnfarb, oder? Ich mein, das is so ähnliches Grau wie uffm Bode. Dann sin se so ewig glei. Do is mer jo quasi ins Dracheschwert ringesprunge, das kleine Püppche do, ne? Wo war denn noch e zwottes? Wo is denn das? Oh, jetzt han se do hinne grad Paus gemacht. Das heißt, jetzt fange se wieder an. Das is schad. Ja gut, awwer irgendwas muss do jetzt mol passiere. Do komme mer halt noch net durch, ne? Wissen net, das sieht halt so aus, als missten se mich do anschieße, damit se das Ding do in Flamme setze, ne? So sieht's quasi eigentlich ja aus, ne? Ah, nee, es reicht, wenn ich druff schwade. Das Dumme is, ich hab jetzt halt wieder kee Plan, is das quasi der Endboss oder is das quasi nur das nächste Areal? Und das is halt schon wichtig zu wisse, ne? Weil Endboss is jetzt in der aktueller Lage hier vielleicht eher e bissje ungünstig. Wenn von do hinne kommt, die jetzt erscht mol nix, ne? Ach, fick dich doch. Müsse do jetzt halt do wieder zwee Stick uff ääm Fleck sin, ne? Eens dät doch jetzt ach grad schun wieder reiche. Ja, ja, ja. So, schieß, genau, un dann komm ich. Nein! Spring weg! Du wieder dene Giftrotz. So richtig nogeloff komme mer se net, ne? Ah ja, doch, guck mol do, jetzt komme se alle gar uff eemol, ey. Ich mein, dass die dann awwer ach Giftschade mache, ey. Ich mein, irgendwas müsse se jo mache, awwer Giftschade, ey. Oh, Menschlichkeit, das is natürlich net schlecht. Is natürlich die Frage, komme die do immer wieder raus? Ja, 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 ne? Un das is jetzt nämlich wieder so die Geschicht, die mir dann jetzt wieder uff de Sack geht. Weil ich da nämlich net wirklich do unne durch kann. Alter, wie's tapfere Schneiderlein, siwwe uff eene Streich, ey, den hab ich geb. So, wenn ich jetzt do durchgeh, kommen die dann wieder alle gar. Ja, zumindestens mol zwee, ne? Nee, mehr wie zwee. Awwer wie is dann das? Is do jetzt quasi eener, der die quasi so triggert? Do hinne Laternemann oder? So, un is das jetzt irgendwie, komm, mir hole uns zuerscht mol dort hinne die ee Seel. Weil die, ah, okay, du kannsch ach runner. Ei, dann gehn mer doch dene Weg. Kommt der do hoch? Net so richtig, ne? Alter. Alter. Ficken deich doch, ey. Nein, net do runner, du Trottel, ey. Jetzt muss ich mich hier irgendwo am beschte dose vielleicht, ne? Das kennt doch irgendwie. Ja. Ich tät eigentlich am liebschte e bissje warte, bis noch mehr komme. Ah, die annere, die hänge do so e bissje, ne? Ja, okay, jetzt kommt de anner Kolleg hoch, ne? Jetzt sin die ganze Kleine un dene Große uff eemol, das brauch ich natürlich jetzt wirklich net. So. Sag mol, oder is das so, dass die Feuertype die Kleine do beschwöre? Weil, wie ich jetzt den Feuertyp umgebrungen hab, hatt ich irgendwie so das Gefühl, als wäre ach die kleine Viecher weniger war. Awwer do vorne war jo kee so Feuertype mehr, also es kann's eigentlich ach net so wirklich sin, oder? Is denn do was? Ja, scheiße is es, ne? Tschüss. Ja, wenn du zu dumm bisch, fer do hochzulaafe. Zack. Zack. Noch eener. Tschüss. Es gschieht grad recht, ey. So, un jetzt tät ich gern dene Trottel do mache. Nein! Shit! Shit! Wie mach ich denn das jetzt? Nein! Nein! Komm, komm! Komm, komm! Nein! Das is awwer ach sau. Ach so, ich han die hier unne in de Schnellwahlleiste. Manchmol bin ich awwer ach bleed, ey. Ich benutze die Dinger halt normal net un dann denk ich halt net dran, ey. Weescht, awwer warum mache se dann bitte net eenfach dat... Scheiße, jetzt bin ich falsch geloff. Warum mache se dann dort unne bitte net eenfach so e dummes Leuchtfeuer an? Weescht, wenn du mol 20, 30, 50 Gegner umgebrung hoscht, do is doch dann ach nochmol Zeit für e Leuchtfeuer, oder net? Jo, so hoch is es net. Do brauche mer eigentlich die Leiter gar net gehe, kenne mer ach direkt runnerhupse, ne? Vielleicht kommt jetzt die... Nein, kommt net. Ja, dann halt net. Ich meen, mer weeß dann jo schon so grob, wie mer's mache muss, ne, dass mer einigermaße durchkommt. Awwer es is halt schon nervig un dann machsch du emol dummer Fehler, weescht, wie do. Bisch du do, ne, ruckzuck bisch du do mol aus Versehen irgendwie do runnergefall, weil net uffgepasst hosch. Ne, do. Es is halt schon wieder scheiße jetzt. Ah, shit, genau. An dene han ich ewe nicht mehr gedacht. Ach jo, do kommt dann von hinne de Pfeil, von vorne der anner. Es macht doch echt kee Spaß mehr, ey. Ich versteh halt net, dass se do da net eenfach mol so e saudummes Leuchtfeuer anmache. Das is dir jetzt wirklich net zu viel verlangt. Wenn du dann do unne mol die scheiß Höhl... Ich meen, kee Ahnung, vielleicht is do jo irgendwo um die Eck direkt eens, awwer ich han do jetzt mindestens uff Anhieb keens gefunne. Ja, wenigstens do noch eens annemache wege mir, damit mer den dappische Weg laafe muss. Ja, komm schon. So, jetzt kann ich die Latt mache, also das umkippe. Ne, das macht er jetzt gar net. Die ganze Zeit war's so, der macht emol hier de Hula Hoop und dann macht er de quasi de Ich-fall-um-Turm. Ja, net getroff, war natürlich aa sauclever. Ja, genau dene. Kann er uffsteige, dann kann er do zwee Schläg kriege, fertig. Ne, so kennt er das immer mache. Ich meen, ich bin ganz ehrlich, mir is mittlerweile, sin mir jo die 20.000 Seele, die ich do verlor han, die sin mir jo schon fascht egal, ne? Nein! Jetzt hat er wieder den annere Trottel angewählt, do wär ich fascht wieder runnergefall, ne? Nicht glaawe, dass du. komm dem jetzt einfach mol e bissje entgehe. Weil ich halt kee Luscht han, so jetzt ewig un drei Dag zu warte. Das is natürlich schon riskant. Weil du do nach Ruckzuck-Modus irgendwo runnergefall bisch. Aber was will ich denn mache? Ach. Han ich das Ding wenigstens getroff jetzt? Och, der geht mir ach uff de Sack mit seine scheiß Pfeile. Weesche, ich kann doch ach net anvisiere uff die Distanz. Jetzt müsse mer halt noch e bissje hochgehe un hoffe, dass der anner mit seine Pfeile irgendwann nochmol Ruh gibt. Weesche, das is halt ach einfach so sau unfair gemacht, ne? Der anner do hinne aus em Dunkle schießt, kee Ahnung, warum der mich sieht, also ich seh ne net. Ne? Un dann hosche so e Turmding vor dem stehe. Als wär's net schon nervig genug. Jo, is mir schon klar. Ach. Dann hosche das dumme Turmding vor dem stehe. Un newedran noch der anner mit em Schwert. Ich meen, die Pfeile, das muss mer jo fairerweise sage, die fliehen jo relativ langsam, ne? Also denne kann mer relativ gut ausweiche. Aber du hosch halt uff diesem schmale Weg, hosch jetzt ach nur bedingt Möglichkeite auszuweiche. Un vor allem, wenn du dann so dappischer Turm vor der hosch mit 1000 Hänn. So, steht jetzt eigentlich nochmol das Schild an de Start nemme, einfach. Ja. Am beschte is halt, du laafsch einfach rin, ne? Wartsch, bis der links dich sieht un dann laafsch wieder zurück. Versuchsch gar net erscht nochmol druff zu haue. Ich glaab, was mich am meischte an der Geschicht uffregt jetzt is, dass ich grad 5 Sekunde davor vom Schild uff die Latern gewechselt han. Nee, von der Latern uff das Schild, so rum, ne? Hallo. Hey, das sin dann halt ach so Areale. Oder Teilgebiete, was auch immer, wo du dann ach relativ schnell dann irgendwie so die Luscht verliersch, ne? Also, es is halt einfach 50 Mol das Gleiche, weil se dann halt ach kee Leuchtfeuer dort anmache. Weil's einfach saudumm gebalanced is. Dann ach unfair, ne? So Kilometer durchs Dunkle is kee Thema für dene, aber ich sieh do niemand, ne? Ja, du Trottel, ey, jetzt dreht der nur dem. Sieht der so aus, als dät der umfalle, wenn du gege den trittsch. Ich weiß ja net. Ich sieh das net so mit dem Umfalle. Also der lässt sich vielleicht uff dich druff falle, jo, aber mehr ach net. Okay. Ja, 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 das do war knapp, ne? So, jetzt is es wahrscheinlich besser, wenn mer net renne. Damit mer im Zweifel noch hier die Gut. Damit mer hier nämlich im Zweifel noch die volle Ausdauer hon, für e paar Schläg zu setze. So. Kommt der Kolleg? Ich sieh ihn jetzt grad net, ne? Naja. Alter, was geht denn do ab? Ja, ja, ja. Jetzt kann der anner mit seinem Pfeil schieße. Das war wieder knapp jetzt, ne? Ja, scheiße war's. Ja, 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 ja. Gut. Ja, das war wieder knapp, ne? Weil bis er dann gestorb is. So. Gut, das hätte mer schun emol. Jetzt hole mer mol de Schild raus. Dann kenne mer do vielleicht so e bissje dran gehe. Was denn jetzt? Was war denn das jetzt für e Aktion? Kommt der jetzt nicht mehr do raus, oder was, der Rehwurm? Wahrscheinlich war der jetzt, bis ich do vorne bin, ne? Ja, ja, jo, hinter mir. Ach, was is denn das für ein Beschiss, ey? Do wer ich doch jedes Mal aufs Neue gefickt von dem Spiel. Es macht jetzt aber langsam, Alter, wirklich kee Spaß mehr. Ich will jetzt aber, Alter, was heißt ich will, aber ich würd jetzt gern schon noch mal zumindest zum nächste Bonfire komme. Aber wissen ihr, das sin halt so die Geschichte. Do sagt mer dann halt, ach, nur 2,5 Stunde streame mo, jo, dann halt net. Irgendwie hört sich das an, als tät er mer irgendwie nogerannt komme, ne? Macht er aber net. Das is aa so Geschichte, kommt, eemol kommt der genauso wie mit dem eene schwarze Ritter owwe in der Höhl. Der kommt eemol und dann kommt er nicht mehr. Und von dem wollt ich doch sei komische Hellebarde vom schwarze Ritter hon. Ja, ja. Kannsch mich mo. Ah, stopp. Do müsse mer e bissje gechillter. Ja, jetzt kommt er. Es is einfach. Zwei sin einfach zu viel. Jetzt müsse mer do halt nochmol hochlaafe, weil mer müsse jetzt e bissje Luft han, für Schlabbertränkcher zu nemme. Das war ewe so geil, ne? Ich hatt noch 10 Stick, wie ich unne war. Aber naja, es is halt net jedes Mol, wie's. Ey, es is halt net, ey, wie's annere Mol. Ja, der Pfeil, der tut aach, der tut dir quasi dir so schun so e bissje folge, ne? Wenn du jetzt guckst, do hinne kommt er. Und es is trotzdem, obwohl ich zurückgehe, tut er nur knapp hinner mir inschlage, ne? Der tut mir irgendwie so e bissje folge, find ich. Ja, es is nochmol gut jetzt. Ich weiß net, wo er allewei wieder hänge gebliebe is, aber er hat's wieder angekriet. So, welche, aber also ich weiß jetzt net, was do unne gleich kommt, ne? Ich weiß net, was do unne gleich kommt, aber. Ja, es is, hab ich wieder verlor. Ja, wieder um die Eck geschoss, ne? Ich hab jetzt hier eigentlich schon wieder verlor. Ich muss jetzt runnergehe, für die in irgendeiner Form kaputt zu mache. Wenn ich runnergeh, dann kommt der Wurmtyp von hinne wieder hochgeteleportiert und tut mir ins Kreiz falle, ne? Do han ich jetzt echt kee Idee, wie ich das jetzt am geschicktesten mache. Do hammer noch Stagger, e Pfeil. Nee, nee, sieh net das, wie der Pfeil um die Kurv flieht. Nein! Ach, du doch den annere anvisiere! Ach, du bisch doch ach ein Trottel, ey. Was is jetzt? Is er zu groß vorher? Es wär mir eigentlich lieber, wenn du jetzt do irgendwie do mo beikämsch. Ach, der anner mit seinem Pfeil regt mich uff, ey. Weil er mich do halt scheen in meiner Höhl trifft, wo ich eigentlich, die Höhl brauch ich halt gleich. Jo. Is halt die Frage, ne? Wolle mer versuche, do e bissel schnell durchzulaafe, für in de hinne durch die Newwelwand? Ne, do komme se widder, die Saubangerte. Un do misst ich jetzt eigentlich in mei Höhl gehe, dass ich die schön losgelöst oder in, sage mer mol, im Schutz vorm Feuer schwade kann. So, was do unne mit dem is, der mol jetzt langsam. Ne, braucht noch e bissel, ne? Is noch e bissel weit weg. Ich weiß halt ach net, dass die kleine Skelette immer widder komme. Do muss doch irgendeiner, muss die doch irgendwie beschwöre oder so, dass mer den dann vielleicht kaputt macht, aber ich wüsst halt net wer. Komm doch bitte jetzt noch e bissel näher, dass ich so schön de Sprungangriff mache kann. Sonst sin mer do unne einfach zu viel von dene kleine Rotzviecher. Ja. Feuer. Zack. Gut. Renne mer nochmol schnell hoch. Warum rennt er net? So. Müsse mer uns nämlich widder hier verstecke. So, un jetzt müsst mer quasi widder hier hinnergehe. Mir warte kurz, bis er geschoss hat. Jetzt müsst mer eigentlich nochmol do hinner. Och nee, jetzt komme se an, ey. Die ganz Zeit han se Zeit gehat. Jetzt komme se alle gar. Net, net. Ach, der is awwer ach so ungelenk. Dann, weescht, der kann doch die Kleine mit dene, der kann mit dene kleine Skelette doch ach Fußball spiele. Dann kick se doch einfach weg, wenn se der im Weg sin. Bleibt der dran hänge. Komme die jetzt do her, oder wie is das? Oder komme se glei widder, nur um mir uff de Keks zu gehe? Nee, do unne komme, wart, jetzt laaf se zurick. Scheiße. So, grüne Balge uffülle. Feuersbrunst abwarte. Ich meen, eigentlich sin die jo net so schwer zu bekämpfe. Das muss mer jetzt hier wirklich sage. Das Problem is halt wirklich dann, weescht, wenn du dann zwee Stick uff eemol hosch un dann die kleine Rotzviecher noch dabei, dann werd's halt langsam unschön. So, jetzt is halt die Frage, ne? Du kennscht halt ach runner un gucke, was do hinne is, ne? Jetzt is halt die Frage, gehsch du durch? Wo du jetzt net weescht, is das quasi, geht's so in einfache Areal weiter oder is das e Bossgegner? Awwer Bossgegner wär jetzt an der Stell schon sehr, sehr fies, find ich. Weil du mischt mer dann jo mindestens jetzt mol hier nochmol irgendwo Leuchtfeuer un du kannsch jetzt net erwarte, dass du do überall durchgehsch, ohne Energie zu verliere. Oder net? Bin ich. Ich kennt jetzt net einfach bitte do hochkomme? Die Antwort is nee. Weil das Problem is, das sin jetzt zwee von der Sort wieder, ne? So. Un jetzt komme wieder die ganze kleine Rotzviecher an. Hänn se doch do hinne in der Höhl schon gesieh. Ja, es is. Die hänge dann awwer wieder an jeder Eck do, ey. Was machsch jetzt? Die schwer Armbrust. Braucht die annere Bolze wie die leicht? Wie is denn das? Nee. Kenne mer halt, bup, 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 bup. Hier, Langboge. Ich mein, der is hier net verkehrt. Der macht ja mehr Schade wie die Armbruscht. Ah, do han ich halt ach nimmi so viel Pfeile, ne? So. Jetzt müsse mer do einfach mo ganz in Ruh do e bissje durchlaafe un gucke, ob do noch irgendwo was is. Ah, das is do vorne der Ufgang, okay. Hier geht's aa nochmo. Das is die gleich Höhl. Okay, das heißt mit annere Worte, do unne gibt's jetzt quasi sunscht nix mehr. Das is wieder sehr enttäuschend. Gut, was mer jetzt awwer gucke könne, is, do konnt mer aa noch irgendwo runnerhupse. Zum Beispiel hier. So. Okay, dann sin mer hier owwe un dann. Es is halt einfach scheiße, weil ich bräucht jetzt einfach e Bonfire. Ah jo. Ich glaab, es hackt. Ich mein, du kennst doch jetzt natürlich noch gege jed Wand kloppe, ob do vielleicht unsichtbare oder, sag ich mo, Fake-Wand is. Awwer do han ich jetzt ehrlich gesagt kee Luscht druff. Wenn die dann wenigstens mo dot bleiwe däte, ne? Un däte net in eener Tour wieder ankomme. Ja, awwer es is halt genauso, wie ich's vorhin gesagt hab, ne? Wenn du quasi, wenn du die allee hosch, dann sin die halt kee Thema. Awwer wenn du dann 50 uff eemol hosch, dann werd's langsam ungemütlich. Ja, ich, kee Ahnung. Ich mein, do owwe, es sieht halt schon eher nur Endgegner aus, ne? Oder Bossgegner. Awwer das kann's jo wohl net sin. Do muss doch dann jetzt hier irgendwo noch irgendwie so Bonfire sin, oder net? Do kann ich mich aa runnerfalle losse, awwer ich mein, ich han halt kee Luscht, jetzt die ganze Wänd abzuhupse mit dene ganze kleene Drecksviecher in meinem Nacke. Ich mein, do is quasi jo aach so, wie soll ich denn sage, so Sackgass, ne? Das is dann immer schon so e bissje verdächtig. Awwer do is jetzt so aa nix, ne? Ja, do aach, ne? Das hätt jo schon kenne was sin jetzt. Ah jo, guck der se an, wie die Geier, ey. Ja, vier ware das, ne? Vorhin hatt ich mehr, do hatt ich siwwe oder acht uff een Streich. Wenn se dann wenigstens fort bleiwe dät un net immer widder komme würde. Dass ich do mo in Ruh e bissje, ne? Ich kann mir halt wirklich nicht vorstelle, dass jetzt e Bossgegner komme soll und hier nirgends mehr e Bonfire is. Das kann ich mir halt wirklich einfach net vorstelle. Aber wie mer sieht, do is nix. Geh mer halt wieder do her, dann kenne se wieder do hochgeschlappt komme, dann kriegen se von mir wieder Kenne ihr net noch emol so scheen im Pulk komme, dass ich eich so mit eenem Schlag wegmache kann? Genau, so in der Art. Ich mein, das is jo scheen, dass die dann ab und zu mol Menschlichkeit gewwe. Is jo jetzt aa net so, also das kann mer jo gebrauche, so is jo net. Aber liewer wär mer halt einfach Bonfire, ne? So, do hinne den mittlere, den hawwe mer aa noch net abgehupst. Aber das is jetzt eigentlich kee... Ah jo! Sin se wieder alle gar. Wie war das? Der Zug, der Zug, der Zug hat keine Bremse. Wie se do alle gar angeloff komme, ne? Polonaise. Polonaise, wie auch immer. Als gäb's kee Moje meh. Nächste zwee. Ah. Also ich bin noch trotzdem aach noch irgendwie der Meinung, dass do mischt irgendwie eener sin, der die quasi so beschwört, ne? Oder? Gut. Es is halt so, wie's is, ne? Mir hon eigentlich kee anner Chance. Also zumindestens hab ich jetzt aus meiner Sicht hier alles abgehüpft. Un do is kee Bonfire meh, das heißt, mir müsse eigentlich do durchgehe. Aber das is halt so, wie das hier ufgemacht is, ne? So mit dene Speere oder was das so darstelle soll un mit dene ganze Skelette, die do so quasi, als würden se das do anbete, is eigentlich schon klar, do kommt jetzt de Bossgegner. Guck der an, wie viel Energie ich noch hon. Ich mein, so großer Luschkopp kann's halt normal net sin. Ja. Ah jo, is Bossgegner. Guck, do bleibt nämlich die Newwelwand scheen do. Jetzt kann ich natürlich hingehe un kann sage, komm, pass uf, ich nemme noch so Menschlichkeitsding, aber do komme mer jo aa net weit damit. Do mischt ich eigentlich de Heimkehrknoche nemme für ans letschte Leuchtfeuer. Ja, das bringt mir aber aa nix, weil das 30.000 Meter weit weg is. Weil ich mein, mir gucken uns natürlich jetzt mol an. Aber do müsse mir einfach irgendwie, do muss noch irgendwo Leuchtfeuer sin, das kann gar net annerscht sin. Ja, den an, ey. Als hätt ich do jetzt Luscht druff. Ohne Flakons, ey. Wo is er dann? Ah ja, klar. Tschüss. Ich glaub, es hackt. Ja, 60.000, so viel hawwe mer natürlich net. Gut, mer kennt natürlich, das kann mer natürlich mache, dass mer hier noch irgendwie, keine Ahnung, do Seele hält. Zack. Wie viel gibt das? Wow, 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 10.000. Wie fett. Dann nemme mer noch een, do kenne mer jo quasi zwee Level mache. Oder? Ne? Net, dass mer's Falsche andricke. So, aufsteigen. Ach nee, komm, hopp. 323, ey. Is halt, ne, mer kennt halt eigentlich ach was in Kondition rinpacke, ne? Aber es kommt halt stark uff die Waff druff an, ne? Muss mer halt schon sahn. Nee, mir müsse uns ans Leuchtfeuer hocke, aufsteigen. Mache mer hier, zack, A27. Das kann ich jetzt do unne, weil do unne Menschlichkeit 2 steht, mit dene kann ich jetzt hier eigentlich so nix anfange, ne? Losse mich mol grad iwwerlehe, wo war dann? Konnt der Schmied. Konnt der Schmied, ich will jetzt einfach mol Hellebarde nochmol hon. Konnt der Schmied die Hellebarde repariere oder hat mer do irgendwie Reparaturpulver gebraucht? Wo war 'n das jetzt noch? Es war hier lang, ne? Was is 'n do eigentlich für e Krach? Ah, vielleicht zu viel gesoff, ne? War do net ach irgendwie so, ach guck mol, war do net ach immer eener gehockt? Is der jetzt fort oder was? Ja gut, mir gehn jetzt do owwe in de Ufzug. Un dann gehn mer mol zu dem Schmied do driwwe. Un in der Hoffnung, dass mer unser Hellebarde repariere kenne. Ja, mischt mer irgendwo ach noch emol eener finne, der uns Reparaturpulver verkaaft. Weil mit dem Reparaturpulver kenne mer das Zeug jo ach repariere. Ware hier eigentlich net ach Gegner? Jo. Hatte die was druff? Wie is 'n das? Wahrscheinlich mittlerweile nimmi, ne? Ich bin jetzt ach schon deutlich weiter im Spiel als damals, von doher wäre die wahrscheinlich mit zwee Schläg fort oder so. So, jetzt bin ich mol gespannt. Die Leuchtfeuer sin halt einfach total scheiße. So, Ausrüstung reparieren. Ja. Ja. Bitte. Ja, ne, die Hellebarde kann er net repariere, ne? Scheißdreck. Gegenstand kaufen. Kleine Scherbe. Ah, Pfeile brauche mer natürlich. Das is richtig. So, jetzt is die Frage, wo hammer uff die Schnelle e Händler, der uns Reparaturpulver verkaaft? Also, die erscht Idee wär jetzt wirklich dann nochmol am Feuerbandschrein, glaab ich. Aber do is. Unne is quasi eener. In so'm Gitterche drin. Do ware awwer noch zwee mehr, glaab ich, ne? Junge, der do is ganz unbeeindruckt, ne? Also Reparaturpulver bräucht mer, kä Ahnung, awwer uff jede Fall mo, also am liebschte wäre mer, glaab ich, 10 Päckcher oder so. In Reserve. Ich mään, das muss mer jetzt schun sage, ne? In Dark Souls 3 war das, glaab ich. Do gab's jo ach Reparaturpulver, awwer das hab ich dort eigentlich nie gebraucht. Also insofern is es jo schun ganz okay, dass das hier jetzt quasi so is, dass mer das ach wirklich mol gebrauche kann. Weil ich find's jetzt halt schun blöd, dass das jetzt irgendwie net beim Schmied ach repariere kannsch oder so. Der dut, glaab ich, nur so Pyromantie-Rotz verkloppe. Oh, hello. You bring the... Why? Tell me. Uff welche hasch du dich entschied? Jo, nee, vielleicht. I see. Dass die ääne do immer glei so committe wolle, ne? Jo, den ääne nochmol verdruschpelt. Do war do noch een drin, genau. Ja gut, do. Feuerhüter-Dings scheine mer net zu han. So, do unne war do aa noch irgendwo jemand. Ansonschte wär unner Umstänn ganz quasi, wo war 'n das? Das war, glaab ich, ganz am Anfang, ne, wo mer quasi bei der ääner Mutterratt quasi durchgang is. Ja, ach du Trottel, ey. Wo mer bei der Mutterratt, wo links quasi Mutterratt war in so'm Abwasserkanal und rechts war quasi dann der Händler. Awwer ja, do geht's iwwers Brickche, do war das net. Do war do noch irgendwo ääner, wo mer so halb die Trepp runnergehe konnt. Und wenn mer zu weit geloff is, is mer quasi in de Tod gestürzt. Ah, hier. Was verkaaft der? Jo. Fünf Seele kann ich schon. Gegenstand kaufen. Is halt nichts. Ja, jetzt war jetzt dumm, ne, dass ich de Ufzug wieder hochgeschickt han. War do noch irgendwo Händler? Hab ich jetzt net so im Kopf, dass dort ääner wär. Vielleicht hätt der Schmied doch noch irgendwie. Nee, awwer ich war doch do ach uff Gegenstand kaufe un do war doch hauptsächlich Waffe, oder? War sunscht nix. Wo hammer dann noch e Händler? In Anor Londo war, glaab ich, noch ääner. Wo ich awwer iwwerhaupt kee Ahnung hab, was der verkaaft. Oder ob das ach eher so Zaubersprüche-Heini is. Awwer irgendwo muss mer doch noch Reparaturpulver kaafe kenne. Hammer der Prinzessin. Das war ach dort bei Anor Londo, oder? So, den han ich gemeent. Verkaaft der net ach irgendwas? Nee. Kammer der Prinzessin, do bin ich mir net so ganz sicher. Do war, glaub ich, kurz davor irgendwo einer in so ner Eck drin, wo ich jetzt nimmi genau weiß, wie ich dort hinkomme. Aber do ware halt uff jede Fall ach Gegner, die mir tierisch uff de Sack. Ah, nee, do is die Kammer, das heißt, muss in die anner Richtung gehe. Do ware halt ach relativ starke Gegner am Start, ne? Wie krieg ich denn den Ufzug jetzt runner? Is do irgendwo e Hebel? Weil ich sieh kee Hebel. Komme vun allee, gut. Ja, das Problem is halt schon so e bissje, ja, obwohl, die ganze Assassine do scheine weg zu sin, ne? Hasche halt die Trottel do jetzt vor der, ne? Un so viel stärker bin ich mittlerweile ach net. Ach, do schießt doch einer. Och, wissen ihr was? Eigentlich han ich gar kee Bock, gege eich zu kämpfe. Warum soll ich mir jetzt das Lewe schwerer mache, wie es sin muss? Dann laaf ich do einfach an eich vorbei, weil ich meen, do drauße rechts misst der anner sin. Ah, do ware ach noch zwee Gegner, ne? Das is halt ach scheiße. Ah, ich han gedacht, er erwischt mich net. Hä, is do zu? Ware mir do net? Ach, ich Trottel. Do war ich uff der anner Seit un han net uff, hier, die Tür uffgemacht. Scheiße. Ich weiß jetzt natürlich nimmi genau, wie ich dort hinkomm war. Ne, do is jo do newe dieser Seiteflügel. Wahrscheinlich kann ich do links irgendwo die Treppche hochlaafe, oder? Wo owwe der Typ mit seine Pfeile war. Ich bin gesprung. Han er das alleweil gesieh? Seit wann treffe die dann, wenn mer e Roll macht? So, ging do net ewe irgendwo e Trepp hoch? Muss hier uff der Seit sin, ne? Kannst du mich bitte einfach mol do vorbeilosse? Das gibt's doch gar net. Wie kann mer dann do so... Wo kommst du dann jetzt her? Er is so wie so Big Daddy aus Bioshock sin die, ne? Aber dass mer do die Trepp hoch nogelaf komme, das war irgendwie für mich verwunderlich. So, der is schon mol weg. Ach, wie der uff ner Trepp, ne? Aber so weit owwe war die Tür net. Die Tür war jo weiter unne. Gut, kann natürlich sin, dass mer do trotzdem irgendwo... Do kennt die schon irgendwo sin, ne? Do kleppert aber aa einer rum do unne. Ah. Genau das war... So, kannst du vielleicht mei... Ach, der kann aa nur das do Schwert repariere. Gegenstand kaufen. Kleine Scherbe, große Scherbe, Funkeltitanit. Ja, do han ich halt überall net genug Seele. Riesenhellebarde, Mondlichtpfeile. Blitzbolze, jo, lauter Rotz. Ich brauch halt einfach Reparaturpulver. Is das dann jetzt wirklich so schwer zu krieche? So. Ja, komm, mach mer dich noch nass. Ja, Blitzschad, ne? Is awwer ach widder bleed jetzt. Renne mer do grad nochmol rin, oder? Was is denn jetzt? Is er widder irgendwo runnergehupst, ne? Vor lauter Verzweiflung. Weil er kee Chance gege mich hot. So, ich war echt zu dumm, für das Ding do uffzumache. Do kennt ich mich jetzt schun widder drüber uffrege, ne? Awwer do gibt's nix, ne? Das is eigentlich e bissel schad. Gut, do ging's jo aa net weiter. So, dann, also mindestens wisse mer dann, wie mer zu dem Knilch komme. Relativ gechillt. Ach, jetzt muss der do vor dem Ingang rumhupse, ey. Ah jo, hot er gesieh, wie mer en geflatscht hot. Dann renne mer do nochmol durch. Hammer do vielleicht trotzdem Zeit für noch e Schlabbertränkche zu nemme. Un dun dann nochmol do hinne das Leuchtfeuer benutze. Mir fällt halt nicht ein, wo du noch, also klar, der in dem Abwasserkanal, do weiß ich awwer jetzt nicht mehr, wie ich dort hinkomm, weil mir sin jo von so nem Greifvogel irgendwie wo ganz annerscht do annegetra wor. Stopp. So. Mir fällt echt nicht ein, wo hier Katakomben der Giganten, Gemeinde der Untoten, die Tiefen. Gab's bestimmt aa noch irgendwo Händler. Ich kann eich jetzt schun sage, dass ich mich gleich freie, wenn ich dann durch dieses ganze dabische, dunkle Gebiet widder durchlaafe muss. War das so? Ah, das war das, wo die ganze Trottel an de Deck hänge, ne? Kann ich mer do einfach durchlaafe? Oh. Glick gehat. Ja, es is jetzt schun so schwierig, ne? Weil ich bin jetzt so e bissel übermütig, weil ich weiß, dass das so Anfangsgebiet is un ich eigentlich viel zu stark für hier bin. Awwer uff der annere Seit, das kann ja ach ruckzuck in die Buchs gehe un dann bisch de dot, ne? Wenn zum Beispiel gleich komme do jo paar Köder. Un die han ich eh so gern. Genau, ne? Ich mein, die ziehen mer jetzt gar nimmi so viel ab, muss ich feststelle. Awwer schun jetzt eigentlich ach kee Luscht, mich mit denen irgendwie großartig auseinanderzusetze. Ich will jetzt eigentlich nur in die Katakombe zu dem eine Händler. Genau, Stadt der Untoten. So, dann ging's do ruff. Stopp. Do rin. Un dann war der, glaab ich, direkt hier. So. So, un jetzt will ich hier kaufe. Un zwar. Also das wär uff jede Fall schun mol gut. Kohleharz, das brauche mer alles net. Läuterungsstein, die kann ich mer jetzt net leischte, awwer es is jetzt ach net so dramatisch. Brauche mer net. Brauche mer jetzt. Ah, ja, gut, do kenne mer nochmol zwei Stick, drei Stick, zwei Stick hole. Awwer was ich halt hon wollt, hot er halt net am Start, ne? Ich hätt jetzt halt gern Reparaturpulver. Mir fällt halt nichts mehr in, wo das noch sin könnt. Wo könnt das Reparaturpulver noch sin? Ach, das is de Feuerbandschreiner. Das hätt ich ja leichter hole kenne. Jo, ach jo, es is halt schon. Ach, guck mol, do hockt noch eener. Hello there. I'm afraid that you the basic. Ja, ich will jetzt kee Magie lerne. Hello there. Ja, wahrscheinlich bin ich noch zu dumm für Magie. Ach, do hinne hupst noch eener rum. So. Gut. Die Tiefen ware mer do noch emol. Ah, nee, das war das, wo mer ewe ware. Dann hätte mer noch die Gemeinde der Untoten, oder? Do ware mer awwer ewe ach schun mol, glaab ich. Also, das is bei unserm Schmied, ja. Tja. Jetzt is guter Rat teuer, ne? Drachenstein hammer eh net. Was mer natürlich ach ausprobiere kennt, wenn mer die graue Brocke, okay. Ach, grauer Brocke. Kleine Scherbe. Was mer halt ach unter Umständen ausprobiere kennt, wär die Waff ufzurüste, awwer do fehle uns die Brocke, ne? I'll be seeing you there. Dass dann vielleicht wieder volle Energie gäb für die Waff. So. Was ach bleed is, dass du irgendwie net, wie soll ich denn sage, dass du nur so an die Leuchtfeuer du kommst, die 30.000, also nur so eens pro Areal quasi. Un die annere hoscht du dann halt Pech, fertig. So, jetzt is die Frage, ja, das hab ich mir schon gedacht. Gut, immerhin das hier, weil do war ich mir net sicher, ob mer do überhaupt dann hinkomme. Die Frage is, kenne mer do jetzt so e bissje schnell durchhusche? So, wie ging's hier jetzt weiter? Hier, ne? Hier. Hier. Ja, un jetzt is die Frage, kenne mer uns do hinhocke? Ja. Jo. Nix. Waffe verstecke, kann ich ach knicke. Ufsteige, jo. Awwer ich kann das hier net noch weiter. Das hatt ich irgendwie schon mol ausprobiert. Ah, doch, okay. Gut, das is immerhin schon mol net schlecht. Das is doch schon mol net schlecht. So, dann gucke mer mol, ob mer do nochmol runnerkomme. Nichtsdestotrotz is es nach wie vor so, dass ich der Meinung bin, dort unne muss irgendwo e Bonfire sin. Es kann doch wirklich nicht sin, dass es so nirgends e Bonfire gibt. Kann natürlich sin, dass der Typ, dieser Invasor do, dass der nur kommt, wenn du menschlich bist, ne? Ja, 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 ja. Stark. Wie ich das antizipiert hab. Wow. Was war denn das für e Aktion, hä? Warum hat der so geile Shit und ich net? Sieh ich halt wieder nix, ne? Ah, ich wollt grad wegspringe. Gut, so. Jetzt kann er nimmer komme. Zack, vorbei. Ach, jetzt heilt er sich wieder. So geht mir's aach immer, Kolleg. So. Schla. Schla. Nochmol schlan. Dann kann ich nämlich Schlabbertränk nemme. Ich muss wieder hier hoch irgendwie. So, jetzt würd ich gern hier vorbei, genau, dass ich hier nochmol de ganze Weg han. Er is schon fies, ne? Weil er sich halt jetzt aach schon zweimol geheilt hat. Nein, nein. Oh, fuck. Boah, shit, ey. Allewei han ich schon Schiss gehat. Grand Sanctus. Ja, jetzt is halt wieder, jetzt kenne mer grad wieder zurickschlappe, ne? Ach, shit, ey. So. Die Leiter nuff. Wie viel Heimkehrknoche? Ach komm, weescht was, mir nemme Heimkehrknoche. Schon jetzt kee Bock, do de ganze Weg zurickzulaafe. Kenne mer hier? Kondition kennt mer mache, ne? Giftresistenz. Die is aa net schlecht. Ich glaab, Vitalität oder Kondition is mir, glaab ich, lieber. Solle mer, ja, mir nemme Kondition. So. Boah, jetzt muss ich mich wieder sortiere. Nee, jetzt bin ich falsch gelaufe. Scheiße. Die Latern, die mischt die irgendwie so quasi wie paralysiere, ne? Dass se dann quasi so stehe bleibe un nix mehr mache. Quasi so wie es gibt jo, also, was weiß ich, zum Beispiel so T-Rex, ne? Der jo, also ich weiß net, inwiefern das verifiziert is, sag ich jetzt mol. Aber der dann quasi uff Licht stark reagiert hat un ansonschte eher nix gesieh hat. Un dass du quasi dann hingehsch un es gibt jo dann ach Tiere, die quasi uff Licht reagiere. Oder, also die dann quasi vor Licht abhaue oder so, ne? Oder dann irgendwie sich nimmi bewege oder sunscht irgendwas. Ja, das is, hoscht halt kee Chance, ne? Der anner schießt unne. Also ich sag mol, die musche halt quasi wegknüppele. Den Weg do runner, weil die versperre der de Weg, kann ich halt nicht dran vorbeilaafe. Das is halt die Scheiße. Aber ja, so e bissel Licht wär natürlich net schlecht. Aber unne bei den annere Viecher, do kennt ich durchaus dran vorbeirenne. Es wird gehe. Weiß, ich weiß net, vielleicht gibt's do ja ach irgendwie e Abkürzung, ne? Aber do is mir jetzt so direkt noch nix uffgefall. Wenn jetzt du links runner un dran vorbeilaafe kennscht, ne? Oder du irgendwo, kee Ahnung, du rechts irgendwo runnerspringe un dann wärsch quasi do. Ja. Ja, das kann ich vergesse, ne? So geht's ach überall nur in de Tod. Ja, ja. Oh, jetzt bisch du fällig, mein Lieber. Ja, ich kann do mol e bissel runnergucke, aber das wär mir jo uffgefall, ne? Wenn du irgendwo, also wär mir das uffgefall, ich weiß gar net. Ich sag einfach mol, mir wär das bestimmt uffgefall. Gut. Jetzt renne mer do hoch. Nur, dass mer uns mol sortiere un der Pfeilmeister mol e bissel nolässt. Un dann gehn mer do runner. So. Immer schön e bissel Pfeile ausweiche, e Schlag setze. Un dann. Also irgendwie der Pfeil, der tut mir nofliehe. Do kenne mer sahn, was ner wolle. So. Was mer jetzt uff jede Fall mache kenne. Ah, mir han de Langboge wieder ausgerüstet, dann sin mer jo gut bei. Ich hätt ihn gern, dass er mir quasi nogefloh kommt. Nogeloff kommt. Das werd halt e schwierig Geschicht, das do, ne? Ja, ich bin weggesprungen, ne? Aber es hat natürlich nix gebrungen. So, aber das hätte mer uff jede Fall schon immer. So. Jetzt. So viel zieh mer dem halt leider net ab, ne? 27, is halt net der Rede wert. Dass mer vielleicht do hingehe. So, kommt der uns jetzt so e bissje nogeloff? Komm, dann laafe mer grad zurick. Der is jo relativ flott unnerwegs gewes. Wobei, mer kennt an dene wahrscheinlich schon aach vorbeirenne. Das kriegt mer wahrscheinlich schon hin, denk ich. Wow. Zwee uff eemol. Ja, tschüss. So. Bin ich ganz ehrlich, so war's mir eigentlich sogar am liebschte. Alter, schon wieder ganz schwitzige Hände, ey. Aber jetzt, nichtsdestotrotz bin ich halt noch immer der Meinung, do muss irgendwo Leuchtfeuer her, weil aach wenn ich jetzt irgendwie 15 Flakons hon, es is jo trotzdem, also du kannst jo trotzdem mo beim Bossgegner, kannst jo trotzdem mo sterwe, ne? Un dann musst du den ganze Shit wieder von neuem mache. Das kann's doch eigentlich net sin, find ich. Also, weil do devor is der Weg meiner Meinung nach einfach viel zu lang. Ja, jetzt bin ich quasi schon tot, ne? Ja, jetzt bist du halt noch mit 10, ne? Ich hab halt kee Plan, was der für Muster un hot un nix, ne? Weil ich ewe jo net so wirklich viel von dem mitkriet hon. Weescht, dann muss ich dort jo runnerspringe un allee der Sprung zieht jo schon die Hälft von der Energie ab. Was is denn das? Jo. Stark. Also ich kann eich sage, das mache mer heit uff jeden Fall nimmi. Ich tät nämlich sage, es reicht für heit noch emol. Aber gut, mir wisse jetzt uff jeden Fall, das kriege mer schon hin, wenn mer mo bissje uns am Rieme reiße, tät mer wahrscheinlich sogar mit, sage mer mo, 13 bis 15 Flakons zu dem Endgegner komme, aber ich hab jetzt aktuell noch kee Plan, wie mer den macht. Also wahrscheinlich zuerst dann die Skelette. Un dann erscht de Große. Aber siehscht du, ne, der tut quasi emol sei Stäbche schwinge un dann hot mich direkt vergiftet. Un dann is hier net nur e Skelett, das sin jo 20. Ja, sage mer acht oder so. Un ich kennt mer halt vorstelle, dass die mit de Zeit ach widderkomme. So, das war's für heut noch emol. Aus dem dunkle Gebiet sin mer so semimäßig drauße. Mir han noch e Leuchtfeuer gefunne. Mir komme ach relativ gut aus dem dunkle Gebiet raus in e Gebiet, wo's e bissje heller is. Aber der Weg zum nächschte Bossgegner, der geht mer echt uff de Keks. Der is ewig lang. Do is kee Leuchtfeuer mehr vor dem. Also das is echt e schwierig Geschicht. Un der Bossgegner, der is ach ziemlich fies, muss ich sage. Also von doher hoff ich, dass mer den beim nächschte Mol mit net allzu viel Probleme packe. Aber ich glaub, das wird e harti Stick Arbeit. Also schaltet beim nächschte Mol wieder ein un schaut, wie schwer ich mir mit dem tu oder ach net. Vielen Dank fürs Zuschauen und wir sehen uns beim nächsten Mal. Ciao.